ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason 22 di februari. Nos invitado manera nos a anuncia fia siman pasa, nos ta continua cune pa nos wak e natural keda wak e 2019, cosnan cu no ta bon, cosnan cu si ta bon kisas, pero mas importante tambe ta con ta sigui awor den e funcion como miembro di Raad, pero tambe con Conseho Insular como tal mester sigui funciona na bienestar di representacion di e pueblo Boneriano. Clark, bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi, radio escuchanan tambe un felis atardi. Danki pa invita mi un bia mas. Laga nos bisa, radio un cabecera siman pasa cu eigenlijk e pelicula a bole draai di nobo. E biaha aki el a draai cu web y awor mi ta tende el a draai cu e asunto di falta di procedura pa loke trata atraccion di hende pa train den aparato. Kiko ta pasa? Oy, bon pregunta, Nochi. Nos mes ta keda asombrá. P'e parti di web mi por hasi hopi korto. Manera ku nos a indiká den nos mes programa djabièrnè tambe ku nos a haña informashon, mi kasi a menshoná esaki bo den programa tambe, pero nos a pidi reunion riba esaki i nos a bai trat'el den e reunion públiko den Konseho Insular. E lokual tabata remarkabel ta ku den e reunion di Konseho Insular Kolegio Ehekutivo no kier a duna informashon, anto nan ta keda para riba ku vertrouwelijkheid ku nan ke duna informashon. Lokual ku bo a ta ripará ta ku e falta di konosementu di nos lei i proseduranan ku BC no por nenga di duna informashon na Konseho Insular basá riba vertrouwelijkheid. Nan mester hasi un apelashon na Konseho Insular bisando ku tin un interes general ku por wòrdu dañá, anto nan ta pidi Konseho Insular outoridat pa den e forma ei bisa tene ki basá riba argumentonan aki nos no ke hasiel e openbaar. Anto bo tin hopi instrumento ainda, bo pa hasiel vertrouwelijk, bo pa hasiel ter inzage, pero pa bo nenga di duna informacion na Conseho Insular ta un cos cu ta not done. Ta un par di motibo tin p'esey cu ta e mester ta den peliger pa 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 estado, pa rey, of un interes particular cu ta hopi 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 grandi, pero esey ta simplemente pa openbaar, pa Wet Openbaarheid van Bestuur. Esey no ta conta pa Conseho Insular, e ta para letterlijk. A dura nos hopi largu den reunion pa nos keda apelá, apelá, apelá. Dado momento nos a apelá na presidente di Konseho Insular, gezaghebber den esaki, ku ta lòs, suposi ta lòs for di Kolegio Ehekutivo i Konseho Insular, pa simplemente mantené lei i sòru pa nos haña informashon. Na e momento ei presidente di Konseho Insular na nòmber di BC a hasi apelashon pa tenele vertrouwelijk, confidencial, na Conseho Insular y den e momento ey den Conseho Insular tin tres miembro di coalicion, tres miembro di oposicion cu lo consecuentemente lo resulta den un staking van stemmen, ke men e votacion lo tabla. Den e momento cu votacion tabla den Conseho Insular bo ta haña bo cu e proposicion, no e proposicion ta afgewezen. Completo afgewezen, Si, e e prome instante ta afgewezen, anto bo por bai cune e siguiente ora y si e wordo dos bia tabla anto e ta permanent afgewezen. Pero e por bai e siguiente reunion, pero e ta afgewezen na e momento ei. E ta spliká met zoveel woorden den Wolbes i tambe den nos reglement di òrdu. Pero mi tin ku bisa, mi tin ku duna elogio i apresio tambe na kolega Silberi. Dikon? Pasobra den nos, nos a skòrs un ratu tambe papia di e tópiko aki. Ora a konstatá di mes ku e lo tabla ku lo wòrdu afgewezen, pero señor Silberi a indiká na nos mes tambe ku e tambe ta haña ku raad mester haña informashon. Wak, kosei kos ta anochi, loke mi ta haña lamentabel ta den henter e reunion ei nos a bisa bon kla ku nos ta komprondé ku por ta tin kosnan ku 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 ta ta bedrijfsgevoelig pa web, pero nos no ta puntra informashon di bedrijfsgevoeligheid di web ku ta sensitivo pa e kompania web, nos ta puntra basá riba e desishon ku Kolegio Ehekutivo a hasi. Ke men nos a puntra simplemente bo a tuma desishon pa duna sierto outoridatnan di gobièrnu na un terser partido, den e kaso aki finansiadó. E pregunta ku mi persona tin ta pa kon largu. Awor ta imposibel ku bo Kolegio Ehekutivo ta tuma un desishon ku ta komprometé e entidat públiko di Boneiru, Pueblo boneriano, pero bo no por ni menciona e pa con largo bo compromete nos cune. Anto bo ta hasta nenga di duna informacion. E ta algo cu ta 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 absurdo. Ta imposibel cu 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 un colegio ejecutivo por imagina su mes ke por tin e autoridad y arogancia ey di tuma un posicion asina. En todo caso ta pesey mes tambe ora a lo a yega cu Raad a rechasa e apelacion di colegio ejecutivo pa. Tenele confidencial. Nos mes a propone wak mi ta comprende cu cierto informacion bo no ke duna publicamente, pasobra esey mi a ripara tambe den reunion cu tin ora e miembronan di Colegio Ejecutivo nan mes ta spreek nan mond voorbij. So mi ta puntra con largo bo persona como Colegio Ejecutivo a a aproba pa duna autoridad di gobierno na un tercer partido, bo ta bay contesta mi e termino di e fiansa di e organisashon. Mi no por traba esei, anto mi ta komprendé ku esei ta ta gevoelig, esei ta ta por ta pa e kompania ta algu importante, pero mi no ta puntrando esei. Mi ta puntrando kiko abo a aprobá. Dus nos mes a proponé ori pa evitá ku tin versprekingnan asina ku por ta ta hinka wèp den un problema ku tampoko nos yu no ke. Mi ta kere den interes di nos yun pa wèp haña den un problema ku posiblemente sierto invershonnan no por kontinuá ku por ta ta den interes di di komunidat. I p'esei mes nos a proponé pa hasiel den un reunion será e ora ei pa duna informashon. Anto mi tin ku bisa, danki Dios nos hasiel pasobra den e reunion será, en bèrdat, dado momento presidente di Kolegio Ehekutivo a duna muchu mas informashon ku lokual ku nos a pidi. Mi no tin obheshon p'esei, pero lokual e mester tene koutela kuné ta ku Konseho Insular a kaba desaprobá bisando ku no tin konfidenshalidat riba informashon Aki kiamen ta nifica tur informacion cu lo duna ideanan ta publico. Ta keda na cada un di nos, den e caso aki mi mes tambe, pa wak con bo ta tende responsabel cu cua informacion y cua informacion ta importante pa pueblo den e momento aki. Y locual na nos opinion ta importante pa pueblo ta cu informacion cu nos a haya ta cu e autoridad cu a duna, cu ta un autoridad di pueblo, di Colegio Ejecutivo como unico propietario di web, cu Colegio Ejecutivo a bay di acuerdo pa diesnuebe aña largo compromete su mes caminda cu tin cu pidi permit di tercer partido pa por nombra comisaris of pidi permit tin cu scucha nan, involvi nan prome cu nombra comisario y prome cu bende accionnan den web. Y alabes tambe tin cu Sòru pa e tarifa di koriente i awa ta na e nivel pa por kumpli ku e gastunan envolví den e invershon. Oke. Mi ke hasi un diskushon hurídiko. Loke so mi ke puntra bo, Kolegio Ehekutivo a haña konseho hurídiko riba e pasobra ami tin un tiki brugashon ku di. Dikon? Pasobra pa mi AVA ta un bestuursorgaan di un privaatrechtelijke maatschappij. I BC ta un bestuursorgaan di un openbare lichaam, of dus openbare recht. Dus komo AVA mi tin nin kuenta i rason di duna konseho insular, pasobra mi ta treed op komo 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 ku otro palabra i tin jurisprudensia na Kòrsou i aki dia ku nos a eksigí meneer Giskus pa laat toe rekenkamer na BAM el a nenga. Despues el a tum'é na Kòrsou, nan a bai wes, nan a bai korte i korte a rechasá òf el a duna UTS den e kaso, aki tabata e kaso, ku e rekenkamer ni nada bai hasi den den un privaatrechtelijke orgaan. Korekto. Dus e pregunta ei mi tin na Korekto. no pa esun kaso di web, pa den futuro tambe. La mi la mi spliké en todo kaso manera ku nos ta interpreté. En bèrdat AVA ta un organo privaatrechtelijk, un orga, un organo Un compania den, priva. den, den, e ta, e ta un parti di un organo priva. Pero, den e caso aki, e mesun personanan cu ta sinta den AVA ta personanan cu tin un funcion publico tambe. Correcto. Y ta p'esey nos peticion, pregunta ta ta na nan como mandatario publico, pasobra nan no ta miembro di AVA riba titel personal. No. Nan ta miembro di AVA siendo representantenan di un organo publico. Laat mi splica algo bon cla. Akshonista di web ta entidat públiko boneriano, ke men ta gobièrnu di Boneiru. E gobièrnu di Boneiru aki tambe tin tres órgano, Gezaghèber, Bestuurscollege i Konseho Insular. Ke men bo por wak, mester bo wak komo un kompania privá, e Kolegio Ehekutivo ta e direktiva, nan ta hasi e maneho diario, anto e Konseho Insular ta e Raad van Toezicht ku ta kontrolá ku nan ta kumpli ku e tarea ku nan tin. Den esei e direktiva di e Organisashon, e e rechtspersoon, entidat públiko, tambe tin un responsabilidat pa su Raad van Toezicht. Awo, e e entidat hurídiko aki ta doño di un otro kompania. E e e direktiva di e entidat aki, ku ta Gobièrnu di Boneiru, ku ta den e kaso aki Bestuurscollege, na nòmber di e entidat hurídiko aki a duna sierto pèrmitnan pa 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 outoridat ku ta di e entidat hurídiko aki, ku ta di gobièrnu. Ta keda na e Raad van Toezicht pa puntr'ele, pero bon, pa kon largo bo a komprometé nos outoridat? Pasobra outoridat no ta di e individualnan, outoridat ta di e organisashon. Ke men si, mi ta di akuerdo ku bo ku e no por ta ku nos ta manda bisa ku mi ke manda Algemene Rekenkamer, pero si komo propietario bo por pidi pa un audit si, den bo algemene, den bo ava. Bo ava si por stipulá ku mi ke un, anto si bo ava ta bisa ken ta hasiel, E Raad van Toezicht, den e caso aki Conseho Insular ta bisa ora boso kico mi ta kita e directiva cu tin kinan nan buta un directiva cu si ke haci e audit na nomber di entidad. Esey ta uno. Dos, di otro banda den e statutonan di web tin para bon cla cu web tur aña tin cu presenta su presupuesto y su inversion y su jaarrekening na e accionista. Awor e ta haci esey por medio di e representantenan di e accionista cu ta sinta den AVA. Na e momento cu e presente na e AVA, automáticamente el a present'é na Kolegio Ejecutivo, su entidat públiko, e Raad van Toezicht aki tambe tin e e e e derechi di sa ta kiko ta pasando, pasobra e tin ku kontrolá. Di kla mi splik'é na un otro manera. Ora kos ta bai bon, kos ta kana nèchi, pero ora kos bai robes, anto ku tin riesgonan ku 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 un propiedat di bo, laga mi un ehèmpel simpel nochi, si abo ta doño di un outo, pero bo ta kasá, bo ta kasá binnen gemeenschap van goederen. Bo ta doño di un auto, anto e auto ke kousa un aksidente, anto ora pa por medio di e auto aki tin un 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 responsabilidat, un risiko hurídiko ku abo ta responsabel p'e. Dor ku bo ta kasá bini gemeenschap, bo kasá tambe ta. Awor, ta imposibel ku bo bai nenga bo kasá, bis'el ku ta fo'i bo asuntu ta ki mi ta hasi. Pasobra ora kos ta bon, bo ta yin boka, pero ora ku bo hasi malu, e tambe ta yin hurídikamente den dje. Dus, mi ta komprende loke bo ta bisa, pero mi ta kere e manera ku bo. ku ta aserk'é no ta e manera korekto pasobra en bèrdat bo no por bin ku un obligashon públiko ku ta Algemene Rekenkamer ku ta un kos ku ta kontrolá un órgano públiko bin eksigí un kòntròl riba algu ku ta privat. Pero e no ta nifiká ku abo komo e Konseho Insular no por pidi bo direktiva, bo Kolegio Ehekutivo tende ki kiko bo posishon ta riba un outoridat ku bo tin den un lei privá tambe. Pasobra e ta pará asina tambe asta den nos den nos leinan ku pió ainda ku pa tur Privaatrechtelijke rechtshandeling nan mester informá Konseho Insular de antemano ku esei ta sosede. Ni ni despues de akto mes nan no ke nan no ke informá. Dus esei ta un diskushon ku tin pero en todo kaso. Pero mi pregunta ta bai bek, nan a defendé nan mes ku un konseho hurídiko? Den Konseho Insular nan a bisa konseho ku nos haña hurídiko ta bisa no esaki kos mi ta mas leu nan a bisa no ta BC ta akshonista. Ku ta un un absurdes kompleto, pasobra BC na hulandes bo ta bisa no tin rechtspersoonlijkheid. Ta entidat públiko ta akshonista, BC ta representá e entidat aki den AVA. Ta algu kompletamente otro. Ke nan ta bai e reunion na nòmber di e akshonista, pero no ta hasi nan ku ta nan ta akshonista, pasobra e entidat ta e lokual ku ta e akshonista. Ta mesun kos, direktor di web e ta firma, pero e no ta firma na nòmber di direktiva, e ta firma na nòmber di e O kompania ku yama web. Anto e Raad van Toezicht di web tin e outoridat pa kuestion'é riba outoridat ku el a ehersé ku nan tin e derecho di tende kos ku nan tin derecho di tende toezicht riba dje. Dus e ta e ta un konfushon pero ta ta terminologianan chikitu detayenan chikitu ku ta esei komishon. Oké. Ke men eigenlijk a wòrdu establesé ku AVA, den e kaso BC representando entidat públiko den AVA, Akshonista. den tur kompania bo por kuestioná. Of por pidi e informacion. Ava, Ava sigur tin e autoridad ei. No, no, Conseho Insular por bay pidi. Conseho Insular tin e derecho di cuestiona Colegio Ejecutivo riba maneho cu nan ta hiba. Anto e por ta maneho publico, e por ta maneho priva. Anto e pregunta ta, ta na cua informacion Colegio Ejecutivo tin conocemento di dje, anto abao di cua autoridad Colegio Ejecutivo a a actua. Colegio Ejecutivo por actua den dos forma. Un forma ta publico, un forma ta priva. E ta responsabel pa responsabilisa su mes den tur dos sentido na Conseho Insular. Pero e no por ta ku Conseho Insular ta bay bisa si tene ki Raad van Commissaris of directiva di web na mi informacion. No, nos mester bay na esun ku ta na nos nomber ta operando ku ta e Colegio Ejecutivo ku ta operando na nomber di entidad. Ok, ke men dus e consecuencia ku bo sa informacion ta indica ku pa diesnuebe aña largo nan Colegio Ejecutivo ta mester informa e banconan of e consorcionan ken nan ta nombra como comisario. Pasobra ta esei ta e durashon di e fiansa. Kiko ta e durashon di e fiansa no ta na mi pa papia over di dje. No ta pa ami papia di dje, loke mi a bisa e pregunta ku nos a hasi ta pa kon largu Kolegio Ehekutivo a komprometé su mes. E mesun distinkshon ku bo a hasi awey, kiko ta privaatrechtelijk en kiko ta publiekrechtelijk, loke ami por bisa ta ku entidat públiko a komprometé su mes Pa diesnuebe aña. Mi ta kere si bo ke kontesta e pregunta bo a hasi hoy nochi, dis bai skucha. No, dis skucha reunion di Konseho Insular di djamars ultimo, skucha ekspreshonnan di deputado enkargá ku esaki, anto bo por saka bo konklushon kiko e kon e e relashon entre e kompromiso di Kolegio Ehekutivo ta ku e lokual ku ta e término di fiansa. So el a el a menshoné den reunion. Pero no ta na mi lugá pa bisa esei, esei ta responsabilidat di deputado. Un di dos kos ku a sali awe na kla, por lo menos awe malesé anto di boso frakshon ta ku ta tin nombramentu òf atrakshon ku bo ke yam'é di consultancy si bo ke yam'é asina òf hendenan natural, persona natural pa hasi training sin sigui prosedura. Pa kuminsá, kiko ta prosedura pa mi sa dikon el a violá prosedura? Laga mi laga mi splik'é asina aki. Mi a hasi pregunta den Konseho Insular ku tin un ku tin un prosedura stipulá pa destaho públiko. Mi mes sa ku tin un konsepto di un prosedura di destaho públiko kla fo'i 2015 ku nos ta den proseso pa stipulá, gobièrnu kai, nunka mas esaki no a yega. Mi a komprendí di Kolegio Ehekutivo ku nan no stipulá esaki ainda. Anto mi ta menshoná tur dos, dikon? Pasobra bo mes a menshoná bon awey, e por ta persona natural, ke men e por ta un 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 arbeidsbetrekking, e por ta ku e persona bin den den servisio, ke men un relashon kaminda ku e ta un trahadó, òf e por ta un un proyekto òf un servisio ke ta duna ken ku a atraé tambe por ta komo persona, den e kaso aki komo eenmanszaak, òf komo un un persona hurídiko pa duna servisio. Nos no sa. Úniko loke mi sa ta ku informashon ku nos a risibí ku ayera por por ayer segun mi ta awe mes a kuminsá den e kaso aki un entrenadó señor Castillo, Oscar Castillo kuminsá duna training na empleadonan públiko di gobièrnu di Boneiru pa kambio di kultura. E lokual pa nos ta remarkabel ta pasobra nos no mira nunka sali den prensa òf den media ku ta buskando e tipo di konosementu òf tipo di di kapasidat, sea komo persona òf komo kompania. E prosedura normal den algu asina ki ta, bo por tin tres prosedura, kaminda ku depende si bo tin un prosedura stipulá, si ta bou di eks montante bo por invitá un hende, si ta riba tal montante bo ta hasié públiko, etcetera. Pero, kaminda ku tin pa nos un kuestion ta, anto esei loke mi ta kere ta remarkabel, komo gobernashon bo mester semper purba ta transparente, bo mester semper purba di traha profeshonal. I kaminda ku algu ta bira remarkabel pa nos ta ku pio ainda den un un pais chikitu, den un isla chikitu, Kaminda ku konflikto di interes ta algu ku semper bo mester tene na kuenta kuné. Loke nos sa di señor Castillo ta ku den anto un sekreto públiko esaki ta, MPB mes a indiké un par di bia komo orashon polítiko ku señor Castillo a duna den añanan ku a pasa kinanan trainingnan gratuito pa e organisashon polítiko di MPB. I nos ta haña remarkabel di riba un dia pa otro asina ki mira un invitashon ta sali pa ámtenarnan pa bai tal i tal dia wak pa nan ta ei pasobra tin training ta wòrdu duná di netamente e persona aki. Anto kaminda ke ta trese nos sospecho ta ku bo ta mira bo no mira un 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 petishon públiko ku a sali pa pidi pa servisio. Ni kualifikashon di kiko kiko e hende òf e kompania mester rospondé na dje. Eksakto, eksakto. Kiko e propósito ta, anto kiko ta e kualifikashonnan ke mester tene dje. Kaminda ke ta bira aun mas remarkabel pa nos ta, tek na mi konosementu mi no mira nunka tampoko ku señor Castillo tin eksperensia ku duna tipo di trainingnan aki na gobièrnu mes kaba òf na otro kompanianan na Boneiru. Úniko eksperensia ku nos a mira ke tin ta ku duna na e organisashon polítiko MPB. Te na mi konosementu señor Castillo no ta registrá na Kamer van Koophandel akinanan komo un persona ku ta duna sierto servisio. Ke mi pregunta ta sali orita ta kon entidat públiko a yega überhaupt n'e n'e informashon ku e persona ki tin e kapasidat pa duna sierto trainingnan te pa manera mi a lesa den un artíkulo den korant ku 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 e direktor di e departamento BNO ta bisa ku nan a invitá tres hende di kual un nan ta Oscar Castillo anto ku el a sali mihó kandidato. E pregunta ku mi tin ta kon bo sa überhaupt ke ta duna sierto training te pa bo di tur hende ku bo por invitá bo a invitá netamente e. Anto kaminda ta bira remarkabel ta e ora ei, kuantu organisashon tin na Boneiru ku por duna training, por duna tipo di training asina aki ku no wòrdu invitá, ku no haña oportunidat di partisipá. Wak tur e kosnan aki ta remarkabel. Dikon no? Wak, laat mi bisa asina aki, nos perspektiva anto ta parti di e e destaho públiko, e e maneho di destaho públiko ku nos a prepará for di tempu ei pa instalá, ku no wòrdu instalá ainda. Intencion ta como un gobierno nos ta haña tambe cu bo mester duna prioridad di inverti e sennan cu bo tin disponibel, sennan publico, sen di bo impuesto, cu nos mester duna prioridad pa inverti den bo propio economia na prome lugar. Ke men semper kaminda ku tin e posibilidat i e abilidat i tin konosementu lokal, bo bo promé punto di salida mester ta ku bo ta bai invertí den esaki den bo ekonomia lokal. Anto si akaso ku no tin e kapasidat òf e konosementu aki lokal, bo ta purba buska organisashonnan ku tin un laso struktural òf ku por mustra ku nan tin un sierto laso ku e isla pa den forma ei purba di mantené e montante den bo ekonomia pasobra ta kinan bo ta paga impuesto, ta kinan bo ta biba, ta kinan bo ta bai hasi kompras, ta kinan bo ta paga empleado. Bo ta bai evitá di bypass henter bo ekonomia lokal bai buska kos pafó di Boneiru tanten ku na Boneiru tin yen di hende òf yen relashon ku posiblemente por duna esaki. Anto dor di no hasi un proseso transparente públiko, Bo a kita oportunidat di un kantidat di profeshonal, kantidat di eksperto lokal pa nan por bini asta na remarke. Leu mai ku nan lo hañ'é, asta pa bini na remarke pa posibelmente haña esaki. Kaminda ku nos ta yele aun mas doloroso ta, si bo mira ku nos tin kuantu profeshonal hóbennan, Un tempu por ta nan ta hóben, por ta oki nan ta ni hóben mas, pero nan a bai afó, nan a studia, por ta nan a trahando un kantidat di aña pafó di Boneiru. Nan tin un kantidat di eksperensia i konosementu ku tambe posibelmente lo por duna un tipo di training òf nò. Nan por trese nan konosementu, por ta ta netamente riba e oportunidat ei nan ta warda pa nan bisa, oh masha dia mi ke bai bèk Boneiru, pero mi por bin Boneiru anto no tin pan riba mesa. Ke men si mi kuminsá anto mi haña un proyekto, mi por kuminsá anto mi mi raisnan ta pega tera, mi ta mi ta bin kas bèk. Pero si nunca nan ta mira cu tin un proyecto of tin un oportunidad of tin un chance pasobra ta ta compinchi nan ta wordo invita pa pa duna un oferta. E ta bira algo e ora cu nos mes ta bira nos propio enemigo como Boneiru. Pasobra nos mes ta tene nos mes hendenan afo. Nos mes no ta duna nos companianan oportunidad. Nos mes no ta duna nos profesionalnan oportunidad. Anto despues nos ke reclama loke cu a pasa. Nos a mira ta tin un trayecto caminda cu a bay sondia den e companianan publico a bisa si no tin hende capacita na Boneiru. Sorry, ora un colegio ejecutivo bisa mi esey cu no tin hende capacita na Boneiru pa bo bira miembro por ehempel di un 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 comisariado, Pregunta ku mi ta tin ta ta, ok, pero ki dia un di e kompanianan aki òf Kolegio Ejekutivo a saka un vakatura puntrando pa hende solisitá pa bira komisariado? Awor, si ta solamente den bo klik i den bo grupito i den bo partido i den bo direktiva di partido i den bo bròdernan bo ta wak ku tin hende kapasitá, di mes bo no ta haña, depende di ku ken bo ta rondoná bo mes. Anto e señal ku bo ta duna na nos opinion komo un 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 organisashon polítiko un òf komo mandatario pió ainda, Ta ku bo ta papia pió hende no, bo ta bisa ku ta un training pa kambia kultura, un training di binti kuater siman, pero pa bo yega na e training aki di binti kuater siman e prosedura ku bo mes a kana ta e e e e akto mas grandi di mustra loke tur kos ku ta robes ku e kultura politiko ku tin na Boneiru. Privilegio pasobra nos konosé bo, privilegio pasobra bo ta afiliá na nos partido, privilegio pasobra. Bo a usa un hende pa mantené bo mes kultura bieu ku bo ta tene. Eksakto. Anto, anto e ta preokupá nos. Anto lokual ku mi ta kere ta aun mas preokupante ku nos ta bai hasi kaso di esaki tambe i nos lo bai pidi un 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 investigashon riba esaki. Wak, kada un miembro di Konseho Insular a huramentá ora nan a kai sinta ku nan no a primintí i ofresé un hende fabor ni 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 regalo y y cu nan a haci esaki zonder ruggespraak. Awor bo tin cuatro miembro cu ta den Conseho Insular cu ta miembro di e organisacion politico NPB cu a haya training esaki manera aki. Dos di e tres miembronan di Colegio Ejecutivo a haya training esaki manera aki. E aña pasa mes, ke men ta ta maart ultimo aki, ta para grandi grandi. Den e ultimo cuatro aña nan a haya regular haya training esaki persona aki. Y Informashon ku nos haña di e boka di e mesun persona aki ku ta duna e training awoki, e ta bisa ku el a bin yuda, ku el a hasié gratis. Awor bo a duna training gratis, dieseis seshon el a menshoná ku el a duna na 2015. Dieseis seshon gratis bo a duna. Mi ta henter ki remarkabel, e pregunta ku nos lo tin tambe ta ku e ta hasiel gratis pa OLB tambe awor aki, òf ku Ta un factura, posiblemente ta un factura di un partido politico tin cu paga awor cu cen di pueblo. Pasobra bo a haci algo gratis, anto bo a priminti cu ora gobierno bin, ora nos ta den gobierno nos lo nos lo reimburse bo, nos lo nos lo nos lo duna un un granito bek pa tur e cosnan bon cu bo a haci pa nos partido. Anto e pregunta ta esaki ori, pueblo tin cu paga pa decisionnan y y y y servicionan cu un partido politico a tuma y pidi. Anto manera mi menciona e huramentacion ta bisa bo no haci promesa ni directo ni indirecto, ni directo indirecto bo no a no permiti regalo ni un un fabor. Anto e pregunta ta awo ken ta lubida deputadonan hasi mesun huramentashon. Ta un fabor deputadonan ta hasiendo awor aki? Pasobra bo ta dunando algu bek na un persona ku a regala bo algu. En todo kaso e, na bisa na hulandes, e blijk, e e e aparensia no ta den benefisio di Kolegio Ehekutivo pa e forma aki. E pregunta ta mi no sa ke ta legal. Pasobra. El a duna mi amplio tempu ku nan a kumpra edifisio di un eks politiko. No ta bende nòmber, pero el a kumpr'é na tal montante pa e politiko por a paga su debe na banko. Mi ta kòrda, mi ta kòrda e proseso ei. E punto ta esaki, Te na e momento aki mi no por ni husga ku e fórmula i prosedura ku a pasa aki ta legal. Keme en todo kaso mi ta di akuerdo ku bo, e tin tur indikashon di ta korupshon. Anto e pregunta ta ku e ta korupshon legal òf ilegal. Nos no yega asina leu ainda, pero en todo kaso e tin tur indikashon, ta p'esei nos a pidi reunion públiko, pasobra nos ke sa detayes. Wak, mi ta menshoná no, pasobra mi no por husga, mi no sa kiko e kalifikashonnan di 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 señor Castillo ta. Mi ta mi ta duna e tur bendishon ku tur hende pa mi ta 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 bon bini pa duna tur servisio na gobièrnu. Kaminda ku mester a sosodé ta simplemente gobièrnu mester a saka simplemente un petishon pa servisio. Rumannan, nos ta buska un trainer pa duna tal training, nos ke hasi tal kambio, kiko kiko, tur e kosnan aki. Esaki loke nos ke logra, por fabor manda bo oferta den tatatatata, kon abo ta pensa di hasiel anto kuantu bo ta pensa di kobra. Tur hende na Boneiru por hasi nan oferta, tur hende na Kòrsou por hasi nan oferta, Aruba, whatever, anto basá riba kriterianan prestipulá. Kiko bo ke logra, bo ta hasi un un eskoho. Anto si den un proseso asina, señor Castillo, esun ku a sali na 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 mihó. Be my guest. Be my guest. Pero e importá ku bo ta drumí riba bo kama na kas, anto ta bisa, no, mi ta bai yama Nochi, mi ta yama piloto, anto bo sa kiko, mi ta pidi mi ruman tambe, pasobra eigenlijk ta mi ruman mi ke pa bir'é, pero mi ta pidi Nochi, mi ta pidi piloto, mi ta yama Nochi, ta bisa, Nochi, tende ki wak bo bota e presu tiki mas alto, pasobra yuda mi pa mi pa mi laga mi ruman drenta. Of Nochi su prijs ta mas mihó mes, pero tòg mi ta skohe mi ruman. Pasobra e e e argumentonan ku bo ta usa pa hasi eskohe e ora ei ta subhetivo. Anto bo ta usando un proseso pa bo yega na un meta ku bo a definí for delantá kaba. Esei ta korupshon. Anto esei nos tin ku evitá. Pasobra esaki. Pero mi ke bai bek un rato riba bosan, laat bisa maneho ku bosan kere stipulá di destaho públiko, di kita e asuntu ku di montante. Bisa pa tur kos tin destaho públiko. Den e destaho públiko, den e maneho en todo kaso tin pará ku inkoop lo no sosodé mas pa Onderhands. Kolegio Ehekutivo. No, e por sosodé onderhands, pero bo tin un grupo separá ku ta hasi inkoop. Ke men kiko ta pasa? E departamento ta bisa ami ke un hende pa duna tal servisio, esaki ta e kriterianan. E e kriterianan ku e departamento ku mester di servisio ta traha ta bai pa un organisashon, un un área independiente. Nan ta manda pidi oferta i nan ta husga basá riba e kriterianan riba papel ken ta bini remarke. Pasobra awor ki ta pasa? E mesun persona ku a traha e kriterianan E mes ta disidí ken ta bira. Anto einan bo ta haña bo korupshon nochi. Ei bo ta haña bo korupshon. Ke bo tin ku separá e outoridat aki. Korekto, pa bo krea, pa bo evitá. So, anto dikon mi ta bisa no hasi tur kos públiko? Pasobra tin ora por ta na bo ehèmpel, no, bo ke buska tres kòmpiuter, e ku a ta kosta 6000 dòler. Awor pa bo hasi henter un destahe pa bo buska seis kòmpiuter, dos aña pasa promé e kòmpiuternan a yega, anto e modèl ku bo bestèl ta bieu kaba. Òf bo tin ku sera buraku den kaya. Eksakto. Dus bo mester separá nan, pero e punto ta bo tin ku separá e outoridat, ken ta stipulá e kriterianan, Ken ta ehersé e proyekto? Ma como digo, duidelijk. Un, un tema ku ta riba, riba, riba mesa ora aki ta e, e, e karta ku señora Van Ark a manda pa Tweede Kamer, kaminda ku de Eerste facto, Kamer. Eerste, Eerste, Eerste Eerste Kamer, Kamer, sí. Eerste Kamer. Ku de facto e ta bisa e ta bezig ta voer uit e ganzenvoortsmotie, et cetera. Pero eh, ainda e por subi minimumloon, ainda e parti ku e ta su vision ta ku no solamente subi sèn, pero baha gastu. Pero e baha menti gastu ei e ta mará na tempu paso ta tur kos e tin outoridat p'e. De facto el a violá, violá, su mes pensamentu ku el a bisa ku hende nan dos mester bai kana sam sam. E promé indikashon ta stipulá nuebe 45. Pa yega 1400 mi ke hasi e ehersisio aki promé, anto si e ehersisio ei faya nos ta bai e mil. I foral loke ta hala atenshon ta minimum loon. Bo le bisa minimum loon pa subi osea ta daña ekonomia etsetera i mi ta kontento ku ayer un komersiante mes a bisa ku no ta asina. I mi a bisa den un karta ku nos a manda pa Van Ark tin di ku FNV a prueba na Hulanda mesun kos aki ku Alemania, Bèlgika el a bin ku hopi hopi ehèmpel ku oumento di minimumloon juist a boost ekonomia no kibr'é. Bo pensamentu. Mi ta usa promé ehèmpel Segunda Guera Mundial a kaba pasa na Hulanda. Ta kòrda partido PvdA e tempunan e partido PvdA ta tin mayoria absoluto, of no tin nunka mayoria absoluto pero partido ku sinkuenta asiento o sesenta asiento den Tweede Kamer den mayoria gemeentenan ta su mas grandi nan a sinta por 30 aña largu. I si mi no ta erá e tempu ta den Den Uyl mes tabata prome minister anto nan a bisa ku nan ta bin ku loke yama ku nos konosé tur awoki ku nos tur ta bisa ku un di e ehèmpelnan primordial ku Hulanda tin of Den Haag tin pa nos. De verzorgingsstaat. Hulanda tabata bankarota. Bankarota despues di guera. Ke men el a bisa, no, nos ta bin ku verzorgingsstaat, nos ta bai wak kuantu sèn tin òf lagi tin pa por paga esaki. No. E ta un derecho pa nos bin ku penshun pa tur hende, pa nos bin ku un sistema ku nos por yuda i kuida nos hendenan. Si e lo bai kosta sèn, Ku nos tin e mi no sa, pero mi no ta bai diskutí ni negoshá riba prinsipio kaminda ku hende mester tin un nivel di bida akseptabel. A disidí ku ta bai hasié, despues a bai wak kon ta bai finansi'é. Anto wak unda Hulanda yega pa e propósito ei. No lubidá, e tempu ei nan tabata bankarota. Nan a hisa e e gastunan di gobièrnu den un sierto sentido, pero esei tabata un invershon pasobra el a drecha simplemente ekonomia. Kimen e e e e e posishon ku bo a bisa ku ta e punto di prinsipio mi ta kompletamente di akuerdo. Mi ta kere souiso si bo invertí den bo hendenan ta benefisio so bo por tin for dje komo sosiedat i nashon na final di dia. Anto asta por ehèmpel bo mira Singapore tambe ta un otro ehèmpel di ke ke hasi kon kon a hasi esaki. Dus pa mi esei ta ni diskushon. Caminda si mi ta mi ta mi ta cuminsa bira un tiki laat nos bisa desapunta. Nochi bo ta bisa mi cu Van Ark a bisa esaki, mi mi tin un conversacion cu mi ta tin cu mi mes personal, entonces esaki ta trata over di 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 dialogo central riba e reaccion di locual Van Ark a bisa, mi ta sa cu esaki ta bin. Nos tabata sa ke ta bin pasobra e manera ku gobièrnu di Boneiru mes a postulá i pone su mes pa ku henter e proseso di mínimo sosial aki, bo a laga asina espasio habrí pa Van Ark hasi loke ke el a hasi, anto awor ke bisa bo ora awor ke ku speeltmilk, ke men awor ke el a disidí kaba, awor ke bisa bo sí pero sorry. E ta pone mi kòrda riba henter e trayekto di dies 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 akinanan. Ke men no, nos ta stipul'é, anto nos ta wak pa dreché den futuro. Anto wak nos sinta awoki. Pasobra na final di dia nos tur sa, eenmaal ku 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 e kalf ta verdronken, e ta done deal, nan tin e poder kaba, outoridat ta seka nan, ke men chup'é, lemb'é, aksept'é numa, it's done. Anto kaminda e ta hasi mi doló, pasobra mi a mira un artíkulo tambe di deputado enkargá ta bisa ke ta erger su mes posishon, pero ami no ta kere ku deputado no tin yun posishon pa erger su mes, pasobra ta el a kousa e koki. Pasobra nos a presenta un mocion ocho di april, gobierno, Eilandsraad nobo nobo kai sinta pa Boneiru stipula e minimo social. P'e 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 Colegio Ejecutivo nobo cu kai sinta tin un punto di salida, minimo social ta bira locual tin para den Regioplan. El a vota contra den Conseho Insular. Vota kontra bisa ku no tin ku wak strategia kiu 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 ata strategia a bai sinta ku Van Ark tres bia na Hulanda papia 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 Van Ark a bira pasa un pasa un kos den bo kupa gewoon stipul'é kaminda ke tin ku stipul'é anto wak mi ta di akuerdo ku bo ta esei lokual ku Van Ark a bisa pero ta esei loke Kolegio Ejekutivo tambe a bisa ku tin baha gastu awor si ta gastu bo tin baha unda e maneho di transporte publiko ku Kolegio Ejecutivo a a ofrece of bisa cu nan ta haci a keda. Unda e maneho di baha gastunan di bibienda a keda? Pasobra ora nos a papia den e trayecto di huursubsidie nos a bisa si aplicabel pa tur hende. No, no, no. Tin cu solamente subsidia e un fundacion ei. Ke nos a subsidia solamente 500 cas, pero nos no ta subsidia e otro 2000, 3000 cu ta eifonan. Ke men e bamento di gasto cu mester haci no ta sosode. Pero na otro banda ta bin si cu ordenansa, ta bin cu opcenten, anto pa duplifica esaki, ken bo ta hisa gasto, bo ta bisa na un banda mester baha gasto, pero na otro banda bo ta bin cu maneho cu ta hisa gasto. Den e bestuursakkoord Ku MPB a firma, ku UPB a firma ta pará ku gobièrnu di Boneiru mester apliká tur su tareanan pa wak kon nan por kobra mas impuesto pa hisa nan entrada. Awor, si gobièrnu di Boneiru bai kobra mas impuesto no, ta seka ken e tin kobr'é? Kon bo ta baha gastu Dor di hisa bo kobransa di impuesto riba bo poblashon. Splika mi. Ke men, bo sa kita hasi mi doló anochi? E retórika, ke men bo ta bisa a ti bagaso ti kiko, pero tur bo maneho ta hasi netamente e kontrali. Anto dikon mi ta desapuntá? Pasobra mi ta kòrda tambe ku Kolegio Ehekutivo. I den nan palabra huntu ku Diálogo Sosial a bisa ku nan a manda un karta pa Van Ark riba e komo reakshon riba e lokual ku Van Ark a stipulá na mínimo sosial. E karta ta kuminsá di bisa nos ta kontentu ku a stipulá un mínimo sosial. Kon bo por ta kontentu? Ami no ta kontentu. Mi lo preferá keda sin tin un mínimo sosial ku bo bai stipulá un kos ku bo sa ku ta bou di e norma. Anto mi ta komprondé, no, ban keda positivo, ban keda positivo. Rumannan, des mi sa mi ku tur rèspèt, mi ta purba ta un bon hende, pero mi no ta Hesus. Ami sin por keda bira, bira wan, bira wan, ta keda kome sla, anto mi ta buta pia abou. Pasobra no por, no por. Ta imposibel ku na 2009 a traha un palabrashon ku ta bin ku nulmeting di nos posishon di armoede. Hulanda kuater aña largu Den Haag a keda sin hasi esaki. Boneiru disidí ku nos mes ta hasi el. A buska Nibud. A bin ku un rapòrt. Rapòrt a mustra ku e situashon ta pésimo, ku ta un problema grandi. Na 2012 o 2013 promé rapòrt Nibud a sali. Ta pas na 2015 riba proposishon di nos frakshon a stipulá Nibud komo norma. Nochi bo sa kuantu diskushon nos nos koalishon e tempu mes a tin. Bai Hulanda, pia bou nos mester a buta den CN Week. Bisa nan tene ki rumannan. Pasobra e tempu ei ken a bisa, so ora nos a stipul'é den Konseho Insular ta posishon di Boneiru. Nan por a drai on mas. Kiko ta bisa e ora? E ora nan a bisa, no, ya, oké, nos ta komprendé Nibud, pero nos no ta rekonosé, anto banda di esei tambe nos tin ku warda rapòrt spis promé ku bai trata riba sosial mínimo. Te ku nos a bisa nan tene ki, nos no ke tende kuenta di evaluashon. Ta trata e rapòrt awor aki di Nibud pasobra pobresa ta un problema grandi na Boneiru i tin hende ta pasando den doló. Nos no ta diskutí riba doló di hende. Lokual ku PvdA a bisa despues di Guera Mundial. Esaki no ta negosashon, no tin ku ban wak kuantu sèn tin. No! Buska e sèn, regl'é. Ban serio rumannan, ta 20 mil pipiti hende tin kinanan. Ta kuantu sèn ku e por kosta? Oh, kila kosta dies miyon, 20 miyon pa aña èkstra. So what? Bi di hende ku ku nesesidat di hende no ta kos di negoshá riba dje. Bo ta pia bou. Ta dor di esei a bisa e ora mi ta kòrda kla kla sintá den reunionnan di nos no rekonosé Nibet nos ta tene kita dos opshon tin. Unu, sea ta Nibet òf nos ta yega huntu traha un rapòrt nobo kaminda ku nos ta stipulá huntu kiko sí e ora ei òf esun di Hulanda ta bira aplikabel. No tin otro opshon. Pasobra nos no ta negoshá riba e punto aki. Kiko el a bira? Bon, ban traha un rapòrt huntu e ora ei. 2015. Einan a kuminsá trayekto trayekto a yega na Regioplan. Regioplan Ta diferenshanan ku enti 8% aki, 10% aya riba algun área, pero mesun situashon. Awor, Regioplan a yega, rapòrt den man. Kiko nos mes kolegio ta hasi? No ke stipul'é den Konseho Insular komo nos norma. Kiko? El a bòltu awor. Tres deputado sintá den Kolegio Ehekutivo, tur tres a vota kontra. Kontra. Mi ta kòrda e dia nochi nan a rabia pasobra nos a present'é pasobra ta nombrashon di deputado ku tin rumannan ta p'esei a hasiel tambe pasobra mustra kara. Awor ku bo hopi bisa mi ta erger mi mes mi ta haña yamber no boso tur tres sinta den nan ta vota kontra di nesesidat di pueblo aki. Awor ku boso bisa mi ta lamentá ku nan stipul'é bo mes a keda sin stipul'é. Bo mes a vota kontra. Awor kon bo por rabia ku staatssecretaris ku el a hasi men ku bo? Kon? Bo ta bin ku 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 schijnheil bin hunga komo si fuera ku duel bo tanten bo ta kousa di kon esaki ta. Nochi nos a papia dia despues ku Van Ark a stipula esaki nos a debati den Konseho Insular. A puntra deputado bo a manda BC a disidi bo ta bisa BC a disidi pa stipula e norma aki. BC a manda un posishon pa Van Ark bisel ku pa Boneiru ta regioplan ta lokual ku ta e norma. Deputado a kontestá ku no. Deputado a bisa, nos a dismanda bisa stipulá un norma. E no a bisa ki norma nos ke. Awo, mi ta bole bisa bo nochi. Bo ta mi tata, mi ta bo yu. Awo, mi ta bisa mi ke sali. Bo ta bisa mi, ok, bo ta bai sali. Ami ta bisa bo ki ora mi ke bin bèk. Mi ta lag'é habrí pa bo pa bo bisa mi bo menda mi ora. Ora bo bisa mi ta shete ora mi sta na kas mi mi por rabia tòg? Klaro ku no. Si. Bo ta puntra mi ki ora mi ta keda ketu. Bo bisa mi shete ora mi por rabia. Ta shete ora mi tin bin. Òf mi tin bisa pa mi ta bai sali pero mi ta bin bani un or nei. Anto abo por konsidera e e un or no. Bo sa kiko diedos or. Pero si mi no bisa bo nada, bo por te na shete or, seis or, nuebe or, mi por reclama. Mi por reclama, anto esey ta e punto. E problema cu mi tin ta no, cu nos ta sinta keda hari, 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 nos mester ta bon riba bon pia cu Hulanda, ban firma bestuursakkoord, ban entrega tur nos autoridad, ban ban keda sin bisa nada, ban no haci nos huiswerk, ban Hulanda, ban sinta sa ni staatssecretaris saca potret, smile cu otro, anto haña vupa den bo cupa. Ok, esei ta e social minimum. Sí. E minimum loan no. Well, nochi ami ta discuti riba esei mes. Pa mi minimum loan mester ta relata na e social minimo. Ta imposibel como un isla bo ta bisa of como un rapport independiente bo ta bisa. Ku bo nesesidat pa un hende por biba riba e isla aki ta 1400 dòler. Soltero, eh? Sí, soltero ta 1400 dòler. Anto ora bo minimumloon ta basá riba un nuebeshen, esun máksimo, pasobra tin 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 mas mas abou, nuebeshen i piku. Anto mi ta pensa den mi mes, ta ki nos a bezig kuné? Ke men bo ta obligá un hende, nos ta yama e koe na hulandes verscholen werkloosheid, pasobra hende ta trato keda pober. Sí. Ke men ta kon bo por bisa un hende, dispensá mi palabra, bai hul bo kurpa 40 ora pa siman. Por ta seis dia den un siman, por ta mas mes, 48 ora, 50 ora, pa bo kobra, anto keda pober. Anto bo ke bisa si, pero nos no por hisele pasobra ta destimulá arbeid. No, bo sa ke ta destimulá arbeid? Traha, anto keda pober. Traha sin por bai dilanti. Un sueldo di, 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 como bisa? Di limosna. Si, sueldo di hamber. Si, sueldo di hamber. Y e, e, e argumento cu e ta stroba, como bisa? Daña posicion competitivo di Boneiru? Contra ken? Contra, segun nan, contra omliggende eilanden. Tur hende ta baha bin Boneiru. So aki ta miho pa. Bo no tin un maneho di inmigracion? Bo no tin un maneho, laat mi bisa asina aki, nos no, nos no a hisa, nos no a hisa minimum loon ainda. El a stroba hendenan di bin Boneiru? Ke mi imagina bo si, ami ta comprende e pensamento ei, rumannan sin hisa minimum loon ya caba Boneiru a duplifica den dies aña. Ke men ta ke e argumento kens ei? Ken ku ta? Si nan bin djafó mes, hendenan ku bin djafó tambe Boneiru no por bin pa traha riba un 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 salario di miseria. No por. Anto kaminda pa mi e argumento ta simpel. Tur hende mester un entrada ku nan por biba na un manera digno kuné. Awor, si e por tin efekto riba merkado òf no, bo ta wak kon abo ku gobièrnu huntu ta bin ku ku maneho pa evitá esei òf stimulá esei. Simpel. Awor e por ta tambe ku bo ta bisa, ok, no, nos ta hisa e minimumloon gradualmente, anto gobièrnu por medio di otro inisiativanan ta yuda ku den e forma ei e e salario ku bo tin ta wòrdu komplementá ku otro servisio. Por ehèmpel, transporte públiko. Awor si den rapòrt tin pará ku treshen dòler ta bai na na transporte tur luna, anto mi sòru ku na Boneiru tin un transporte públiko ku ta pa sinkuenta dòler, pa sinkuenta dòler. Pa sinkuenta dòler, anto esunnan ku ta kai bou di un sierto norma ta hende por nada di gobièrnu, mi a kita, mi a sòru pa bo tin treshen dòler mas den bo saku. Pió ainda, mi a duna bo mobilidat, ta pone ku por ta un trabou ku ántes bo por a haña, bo por haña awor pasobra bo por bo por yega, bo por kue bo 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 nachtdienst djanochi pasobra bo tin lugá pa bai pa hasi el. Trayekto di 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 kinderopvang, voorschoolse, naschoolse, si nos sòru pa esei wòrdu kubrí kompletamente, no parsialmente, kompletamente di sero pa diesdos, bo ta sòru anto eigenlijk asta riba esei, pasobra bo ta sòru e ora ku mayor no tin ku wak kimi ta hasi ku mi yu, mi por trata alora, mi por trata alora, pasobra un tin manera kaminda mi por laga mi yu, bo ta sòru pa nan por hasiel. Si bo a sòru pa e huursubsidie lo wòrdu implementá no solamente pa un fundashon pero pa tur kas na Boneiru, Bo lo sòru ku hendenan ku ta bibando den un bibienda awor aki tambe lo haña un bibienda muchu mas konveniente. Eksakto. Anto wak, wak, wak nochi, mi tin masha problema no ku hende ku ta papia sosial, anto tur maneho ku nan hasi ta asosial. Pasobra ku e ta doló, bo ta ta bòftá den kara di hende. Mi tin ku bisa no, bo sa ke ke ta ke ta ke ta hasi aun mas doló? Tin ora. Nos por yama nos mes bendishoná, den e kaso komo individual. Pasobra hopi di hendenan ku ta sintá por ehèmpel den Kolegio Ehekutivo ku tuma desishonnan aki, nan si tin un bon salaris, nan si tin un bon entrada, nan sin tin preokupashon finansiero na fin di luna. Mi mi por bisa, mi tambe tin mi momentonan mi ta tin mi problemanan finansiero òf no, nos tur ta pasa den kos. Manera nan bisa, komedó i webu ta sinti. Anto, esei ta e problema, fásil papia ofi pobresa. Tanten ku ta abo ta den dje. Anto ta masha bunita mes, mi ta kompletamente di akuerdo ku bin ku maneho pa nos sòru pa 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 hóbennan sigur ku den situashonnan difísil na kas por haña ayudo ku tur e konei. Pero un di e problemanan ku ta un di un di e kousanan primordial di tur otro problema sosial ku por tin tur ta pobresa. Awor mi por sinta traha maneho riba tur e sintomanan di pobresa, hinka un kantidat di sèn den esei, pero si mi no atendé e rais, e e e oorzaak, mi ta kargando awa riba laman. Anto kaminda ke ta hasi mi doló ta ku nos ta keda pèrdè chèns tras di chèns tras di chèns tras di chèns. Sinta hari, saka potrèt, bla bla bla, pero final di dia e akshonnan konkreto ku tin ku sosodé. No ta sosodé. Anto na final mi bisa honestamente ora mi a lesa e artíkulo ei di ekspreshonnan di diputado mi a sinti mi mesun kos ku tur e miembronan di Tweede Kamer ku bin Boneiru. Tur aña nan ta bin i tur aña nan a spanta di pobresa. E bole pasa ocho aña largu, dies aña largu sin hasi nèt nèt nada di pobresa. Awor aparentemente e spanto ku bo tin ei no ta sende un lus ku bo tin ku hasi algu. Spanta sin aktua no ta yuda yun hende. E hende na kas ku ta den pobresa no por kome di bo ergernis i di bo spanto i i i di kualke otro ekspreshon ku bo tin. Nan ta kome di pan, pan riba mesa, trabou pa nan por laborá den dje, un salario i entrada ku ta sòru pa nan por kuida nan mes i nan famia. Ta esei ta e úniko solushon. Anto mi ta bisa e ora ei, stòp di keda papia. Anto bo sa ki ta mas doloroso anochi? Ku un gobièrnu ku a sobra diesdos mion e aña ku pasa aki, 2019. 2018, 12 mion. Mion. 20 mil hende na Boneiru. 12 mil adulto. Tata, tata ku mama di kas. Ku 12 mion e tur por haña, kada un famia por haña mil dòler pa aña gewoon di regalo. Mi kier sa nos lo hasi mas ku tur maneho ku gobièrnu a hasi henter e aña ku a pasa último einan. Anto mi ta haña ku ei lástima, pasobra no tin sentido. Pa bo laga sèn riba mesa, ria den den ka, keda sin hiba maneho, keda sin invertí kaminda ta nesesario. Bo ta bai hasi un intento pa bini ku e moshon bèk? Kon, nos a, nos a bin kuné. No, bo sa ta bin kuné bèk awor. Nos a bin kuné kaba i ta despues ku Van Ark a stipul'é kaba, anto e ora sí. E lo wòrdu akseptá. E lo wòrdu akseptá. Pero Van Ark a stipul'é kaba ori. Anto awor ku nos tin ku bai atendé ku Kolegio Ehekutivo pa kon a atendé ki moshon ku wòrdu stipulá despues. So nos a stipul'é. Nos komo gobièrnu di Boneiru a stipul'é. Anto e intenshon ta e ori pa tur e maneho na gobièrnu hiba ta den e kuadro ei. Pero den realidat ta esaki no ta sosodé. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Ego Zaragoza. Clark tambe bon tardi. Bo mes sa, ta mi, ta mi brother. Wak aki no, tin algun kos ta pasando awor aki den Facebook ku poko hende payaso ku ta bisa ku mester di ama e e drug test ku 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 min sa kiko mas. Ami ker hasi esaki na klar, no ta un pregunta en general pasobra ku e e e spekulashonnan ku tin na Bonaire aki mi ta kansa di konai. Anto kilo kiko mi ke hasi? Mi ke puntra Clark si e ta eens ku hendenan ku ta bisa ku mester hasi drug test pasobra ami mes personalmente no ta interesá mi nun hende den nan bida privá kiko nan ta hasi, ku nan ta usa droga, ku nan ta bebe alkohòl òf ku nan ta hasi konan ku no mester wòrdu hasi esei pero basta ku bo kumpli ku bo trabou esei ta ami su pensamentu pero mi kier a sa di Clark kon e ta pensa di tur e spekulashonnan ei anto mi ta bole pidi na mi Un minuut pasobra mi ta yamando ku e telefon ku mi ta tende e programa ke mende pa mi bin bek pa mi tende su kontesta. Pa komo ta esei so mi ke sa kiko e ta pensa riba tur e spekulashonnan ai, anto na mi su opinion lo mi ta e ta masha si e kuent di droga ku mester test ku mester kiko ku nan tambe ta bin riba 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 Facebook ta yen anto nan ta papia kuent di ta oposishon prome pasobra e hendenan partidistanan ku ta hasi konai wak ami No ta interesá mi pasobra wak ki ta pasa aki pa pueblo di Boneiru tende. Hues, abogado, pastor, rond tur hende ta usa droga den nan tempu privá. No ta interesá mi ken ta usa nada, ta ora ku bo ta ku bo ta kumpli ku bo trabou pa ami esei ta konta. Ke mendi no ta Oposicion no ta e coalicion ken cu ta usa droga no ta entresa Eber Zaragoza ami ta entresa den cu bo ta ehecuta bo trabou bon si of no anto no ta cualke un persona cu tin cu bin acusa pero ta huez abogado Jesucristo mes tur ta usa droga pero esey ta nan bida priva no hende ni mester atende cu esey anto esey ta ami pero na mi dos minuut pa mi bin bek pa mi bay tende e contesta cu mi ta bay haña bon masha danki. Tante cu un minuut a pasa mi ta puntra bo bo san tin intencion di bay puntra bo Kiko a pasa ku e moshon? Kiko Korekto, entre kontra otro, aplik'é? pero mas ke esei tambe nochi nos awor ke nos ta banda pidi un reunion pa trata e topiko di en todo kaso e persona ku wòrdu atraé. Mi a kaba risibí un persona ku a skucha mi ta haña un informashon kinanan ku esaki ta kosta gobièrnu di Boneiru shen mil dòler Pa atraé e persona aki korekto, shen mil dòler ta wòrdu hinká pa un kompinchi partido por duna algun training. Nos a pregunta. Bo sa kiko sta ku nochi ku dado momento bo tin kuminsá pensa ku por ta e politikonan aki ku e mandatarionan aki ta pensa pa nan bisa nos hóbennan na Boneiru lo mai kansa bo ku bai studia loke bo tin ku hasi pa bo haña un bon boká ku un pida pastechi bo tin ku bira nos amigu i drenta nos partido i hasi un kopa no tin palabra pa esaki tin palabra ku yama nepotismo kaminda ku Frotela me. Exacto, ta amigu, conoci, famia, kesnan cerca di bo ta haña posicion y puesto den gobernacion y den gobierno. Anto loke ta lamentabel ta wak nochi si ta bo compania privada di bo, bo ta dicidi ken cu bo ke cu bo ta atrae y paga so ta bo cen. Esaki ta cen di pueblo. Awor ku sèn di pueblo bo ta bai hasi esaki. Anto kaminda ku ta remarkabel ta ku nos tin tur indikashon tambe ku anto esei mi ta e puntra tambe na na staatssecretaris pasobra tin tur indikashon ku e montante aki bo a tende Knops a menshoná ku nan a pone tres punto dos miyon disponibel. Ya nan tin nan a destiné pa e amigunan. Eksakto, 3.2 miyon ku ku Hulanda ta pone disponibel pa Boneiru pa pa Boneiru ta wòrdu repartí bou di amistatnan polítiko. Pa pa paga kuenta i debe di partido. Mi ta haña indikashonnan ei ku ta mustra ku ta de direkshon ki nos gobernashon ta bai ta algu hopi. Pero e ta mustra mi ku direkshon Statia, a lo menos tin ingredientenan di Statia ku ta ta tumando lugar. Si bo lesa e e e lei ku nan a traha, wet tijdelijk verwaarlozing, taakverwaarlozing ku Statia kaminda ku nan a buta Statia bou di kuratela, anto si bo lesa e memoria van toelichting di e lei aki, Tur e indikashonnan ku tin skibí ei den nan bo ta mira nan na Boneiru. Anto e ta algu preokupante pasobra ki ta pasa e no nos mi ta kere ku Boneiru por sinta i permití ku un grupito di personanan ku no por separá nan interesnan personal for di interes popular públiko pa pone ku Boneiru ta hañ'é den e direkshon ku Stacia hañ'é den dje. Pasobra ku tur rèspèt i doló na kurason mi ta haña un kos hopi lamentabel ku Stacia hañ'é den un situashon asina leu. Anto Honestamente ami no ta ei pa huzga pa sa ku e argumentonan ku nan usa na station ta kuadra of no. Di koriente ta ku ta un gobierno a kab'e sinta nobo aña ke ke problema ku ku otro a krea eigenlijk. Exacto. Por ta ku nan Of en tambe todo tin parti kaso den. ku nan a bisa ku otro a krea. Sa mi bisa mi no por huzga ku e ta bèrdat of no. Ami ta simplemente bisa e argumentonan ku Den Haag a usa den e lei e motivashonnan ami ta mira nan pasa awo ki ta para letterlijk den e motivashon no mantene bo mes na regla no mantene bo mes na prosedura no kumpli ku lei. Rumannan, keda sin yama reunion. Saka sèn for e presupuesto sin ku Eilandsraad a stipul'é den presupuesto. Nombra kompinchi den gobernashon. Ta tur e indikashonnan ku ta e argumentonan ku Hulanda a usa pa pone Sint Eustatius bou di kuratela. Anto mi lo lamentá si yega pa deskabayá di personanan ku no ta mira regla prosedura ku esaki lo bira e konsekuensia di nos pueblo. De facto bo ta bisa Konseho Insular tambe tene bastante komplise. Korekto! Esei ta mi preokupashon. Mi ta komprendé no. Papia ku hende stabilidat etc. Stabilidat ta nifiká mantené un mes na lei, regla i prosedura. Esei ta stabilidat. Kua pòpchi hasiel e tur mester hasiel. N'e momento ku bo no ta mantené bo mes mas na lei, regla i prosedura, apesar ku nos ta di akuerdo òf no di akuerdo riba e kontenido, n'e momento ku bo no hasi esei ya kaba bo tin gobernashon instabil pasobra nos bibando den loke bo ta yama un estado di derecho demokrátiko. Corruptive. Loke Trump ta pasando ahi. Trump ke tene na procedura, na ley, na kiko, e ta obstrui. E ta hasi loke ke ke. Si, e ta mester nan ta impeach tambe. E pregunta di. E pregunta. E ta ku lanta un diskushon berdad mi ta balesé ku si mester laga mandatarionan, CQ, konseho, miembro di konseho insular pasa test di droga. Bo sa ami laimi bisa mi bo papia pa ami. Ami any day. Ki dia ku ta, ami nin problema, pio ainda mi mes ta pensa di propone esaki pa nos hasi un test di droga pasobra tin hopi spekulashon. Wak ami la bisa la nos papia kla ku otro Si, si, si. kidenan. Nan ta La nos spekulá papia ku kla. ami ta bo ta Si, usa droga. eksaktamente. E koke a kuminsá di un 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 ex lider politiko di nos propio partido, Pa casualidad famia tambe di mi mes persona a cuminsa cu algun rumor riba caye etcetera. Oponentenan politico ta usa esaki. A sosode poco dia cu un deputado mes den reunion di Conseho Insular, den sala di Conseho Insular ta grita cos idenan. Anto ta specula cu supuestamente e persona aki, Clark Abraham, ta usa droga, ta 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 usa cocaina, ta ta adicto cu kico cu cua. Laat mi splica un cos bon cla. Clark a lanta den un famia. Yòn kaminda ku mi mayornan a separá di mi tin ocho aña. Kresiendo un di e motivashonnan ku mi a tende den henter e situashon ki ta tambe ku ta trata di sierto uso di supstansia ku tabata un di e kosnan ku a influenshá mi bida familiar en todo kaso di mi mayornan. Esei tabata un di e kosnan ku for di mi ta chikitu ku ta tin hopi efekto riba mi, ku for di mi ta hopi yòn, 12 aña, 13 aña, ku mi a skohe pa mi mes ku nunka mi bida mi lo haña mi den situashon ei ku mi lo hasi uso di sierto supstansianan, entre otro kokaina. Un eskoho for di mi tin 12, 13 aña. Tur mi amigunan ku mi a lanta kuné for di mi tin 12 aña, 13 aña bin ariba, puntra nan, topa nan, bo ta puntra nan. Puntra nan, bisa nan, Ey, bo ta kere? Ai bo bisa bo kaba kina reakshon ta, nan ta hari den bo kara, pasobra nan sa e kos aki di mi, komo a bisa for di mi ta chikito. Awor, mi ta haña e prèt, anto un kos mi ta laga nan laga nan papia, loke nan ta bisa semper ta ora kachó ta ladra, karavana ta sigui. So ami, mi konsensha ta limpi. Anto e mas bunita ta, mi ta pidi tur, tur ku ta spekulá, por fabor, Bis'ele publicamente, skibi'ele, pon'e riba Facebook met nam en tur nam, pasobra mi bo bai ku bo korte. Dikon? Paso e chambon aki ku boso tur ke defamá, daña su nòmber, tur hende ku ta sekreto públiko, mi a wòrdu detené tòg na 2017. Promé kos ku nan ta hasi nan ku bo ta ta tèst. Negatif. Mi mes riba mi propio eskoho basá riba tur e rumornan aki ku wòrdu kuminsá fo'i den mi propio seno di partido pa nos eks lider polítiko ku ta famia di mi persona a kuminsá ku e rumor aki. Anto oponentenan polítiko di otro partidonan ta kana bisa mi sa pasobra bo ta kere na Boneiru nan ta bin bisa bo ta kende a bis'é. Mi mes a hasi tèst regular, regular, tur luna. Na un instituto renombrá pa esaki, ku ta Doping Instituut di Boneiru mes, i mi tin e tèstnan. Nan ta bin na momentonan no predefiní i yega, nan ta naba riba mi propio inisiativa. Dikon? Pasobra mi ta hasiel e pa yun di boso. Mi ta hasié pa mi. Mi ta hasié pa mi. Dikon mi ta hasié pa mi? Pa ora tur ta kana ladra ifó, ami si tin mi dokumentashonnan ku mi por bisa kiko ta. Ke men, rumannan, papia. Speculá. Conclusion, bo ta na favor di haci test. 100%, any day. Bo sa kico sta Pero pa tur. Bo sa di pa tur ami. Si pa tur hende. Pa tur hende, pa tur hende, pa tur hende. Wak, laat mi bisa algo. Anto bisa bo francamente, mi ta haciele simplemente pasobra mi ta haña cu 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 pa pa tapa boca di algun hende ya nos ta keda bla bla bla. Pero mi opinion personal. Ami ta haña ku ta mi lugá pa bai eksigí ku yun hende mester duna. Pasobra ki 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 límite ta? Mi tin wak tambe ku bo bo ta usa alkohòl tambe, tambe ta un droga. Mi tin wak ku bo ta usa sigaria tambe. Mi tin wak ku bo ta bo ta huma marihuana o bo ta no ta interesá mi. Bin Konseho Insular bo ta eligí pa pueblo bin hasi bo trabou. Esei loke ta interesá mi. Si bo ta hasi algu ku no ta kuadra ku lei òf whatever ever òf ku bo ta usa supstansia esei ta bo responsabilidat personal. E no ta pa ami. Ami sa kiko mi ta usa, kiko mi no ta usa. Anto mi por bisa un kos bon kla, ami ta un hende masha transparente. Laat mi bisa boso un kos por ta boso no sa. Clark Abraham dia e tabata yòn, a huma hopi marihuana, masha hopi mes, masha hopi mes. A yega un edat ku mi a stòp. Anto mi tin dékadas sin usa yun. Rato rato Clark ta dal un serbes. Clark lastimamente dos aña pasá mi a bolbe kuminsá ku e sigaria. Anto e droganan ku mas tantu mi ta usa ta suku. Ke ta droga mas grandi ku tin den mundo aki. Anto mi ta kere ser esun mas dañino ku tin na mi kurpa. Bo ta bira gordo. Mi ta bira gordo. Ah, bo ta bira gordo. Pero wak rumannan, laat mi bisa aki. Mi ta kere koi. Si, no, pero mi ke bisa un kos, mi ke bisa un kos chikitu nochi pa mi termina e parti aki. Mi no sa reakshoná riba e konanki. No. Pero mi ta bisa un kos. Mi welo a fayesé dia tin 50 añ pa un aksidente ke ta tin. Anto den su karta di despedida mi ta kòrda un kos ku el a skibi ku a hasi hopi impakto riba mi. El a bisa, Ta solamente palu ku tin fruta hende ta tira piedra riba dje. Rumannan sigui tira piedra. So tanten bo sta tira e ta prueba mi ku e palu ke tin fruta ainda. Pasa un felis tardi. Kortico prome bo sera. Bo ta for a favor si di lanta un comision di etica den Conseho Insular? Mi ta mucho mas amplio cu bay bay drug test. Drug test Mi ta mi ta mi ta na favor pero na otro banda wak ami ta un hende cu ta hopi democratico den esaki. Laat mi splica un cos bon cla den esaki. Wak mi ta comprende cu tur cos tin su beneficio pero bo tin wak tambe kico un cos tin su su contra. Na mi opinion un miembro di raad ta sinta ahi den nan zonder ruggespraak ta un Un organo por huzguele, pueblo efo. Awor, na mi opinion personal, no, si un hende, imagina bo un persona en berdad ta droga mes, e ta usa substancia of laga e usa substancia, anto e ta yega den nan carga su responsabilidad, anto pueblo efo ta dun'e sosten pasobra e ta haciele, T'esei ta e úniko husgá ku mester wòrdu husgá. Dos, e por ta no ku un persona ta usa, por ehèmpel, no, marihuana. E ta us'ele, anto e ta bin Konseho Insular, anto e ta para den. Anto awor aki marihuana, uso di marihuana ta ilegal. Pero e pueblo ei for un mayoria grandi ke hasi e kos ei legal. Awor ki bo ta bisa? E persona ki importa miembro di raad pa representa pueblo ei fonan pasobra ke ta usa un kowoki? No! Demokrasia no ta pueblo. Ta pueblo ta disidí. Awor si pueblo ke skohe un persona, ku e persona ki por ta en tin estudio, en tin nada, nada di e kosnan ei, pero pueblo ta haña ku e ta representa interes di pueblo mas mihó, ta pueblo ta e úniko ku ta pone. Ta pueblo ta esun ku ta kita. Ke men nos por bin ku tur e kosnan ei, pero nos mester ta hopi kouteloso ki outoridat bo ta duna na kua, si no bo no ta por papia mas di demokrasia. Perfecto. Danki. Semper na Nos orde. lo bini mas bia komo oposishon. Natural bo tin un bos aki tambe serka nos ta bos di Boneiru. Aki si. No, bo bo tin. Si, sigui ku bo bo trabou komo oposishon, kisas hopi hende no ta mir'é, pero e ta bai duna su fruta. Shownan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.